Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe. Molweni, namhlanje sizoxolisana, namhlanje sizokomelezana, namhlanje sizovulana amehlo ekubalulekeni kokuthetha. Xa ujongene neemeko, xa usentla kwamasimi, thetha, suthuwe, profeta, vumelana nomaxhoba yakhawuleza. Uprofeta le ofuna ukuyibona yenzekile empilweni yakho. Isenokwenzeka ngoku, isenokwenzeka in future. Profeta ebantwaneni bakho nakubazukulwana bakho. Le ofuna ukuyibona yenzekile. Utsho uJehova ngithembe wena nabantwana bakho nakubazukulwana bakho. Sulinyembezi uyekukhala. Ubajonge mhlawumbi ngoku basentla kwamasimi banje bayakhula bayahlupha. Profeta. Uthi Lord, I know you will perfect all that concerns my children and my grandchildren. Psalm 138 verse 8. Profeta. Jeremiah 1 verse 5. Uthi before I formed you in your mother's womb, I knew you. And I have set you apart as a prophet. You are a prophet to yourself and to your family. Thetha le ofuna uyibona. Ungavumelane neemeko zabantu ezenzekayo, uvumelane neemeko kodwa wena ungumntu kaYesu Kristu. Themba umthandazo, themba umprofeto wakho, themba nelizwi ilizwi sisiprofeto na empilweni yakho. Somelezana ikamaxesha esiphela kuwo. Profeta. uJeremiah 29 uthi what I know the plans I have ye-life yakho. Uye yedwa neplans ye-life yakho nabantu bakho nabazukulwana bakho nefamily yakho. Their plans to prosper, not to harm. Their plans for a future, a bright future. Qhakazile, qaqambile kusasa lakho. Ndiyayokozela mathamsanqa. Yona nto kubalulekile uba ube nokholo, uprofete. Ngalo lonke ixesha usoloko unjani, urepent. I-repentance mayibe yi-lifestyle yethu. Sithi sixolele sixolele amaxhoba yakhawuleza ngokungakholwa. Sixolele ngokudibanisa nabo bonke abathixo balo mhlaba. Ngaloo ndlela wenzani? Ulungisa impilo yakho, ulungisa nempilo yefemeli yakho. Le ojongene nayo ngoku, you are not a victim. You are a warrior. You are a prayer warrior. You are going to pray about it. Zonke ezi types ze-prayers uzawuzenza. Uzawumamela. Yesu simamele. Uyasibona, uyasithanda. Thina. Ungathuli. Ungakulengi uthuli. Sixelele futhi ukuba wena you are more than a conqueror wena. Romans 8:37. Uthi mna I'm more than a conqueror. I am more than a conqueror mna. UYehova hamba phambi kwami. Deuteronomy 31 verse 8. Athi nje uthi uzawuhamba phambi kwami andikhokhele. He will never leave me nor forsake me. Unamandedwanga abakukwiphi imeko andindedwanga. Ephesians 3 verse 20. Uthetha Ephesians 3 ukuthi he is able to change the situation. He is able. Uthanda ukuthi siyifunde ngesixhosa. Ukuthi he is able to do abundantly, exceeding, above all we can even ask or think. That's the God we serve. He's powerful.
le wena obona usengxakini kuyo is able to change it. Is able to change it. Asifunde ngesiXhosa. Ephesians 3 verse 20. Kuye ke onako ukwenza okungaphezu kwento zonke ngokugqithiseleyo kakhulu ngaphezu kwesicelayo nesikuqiqayo ngokwamandla asebenzayo ngaphakathi kuthi. La mandla lapha ngaphakathi kuthi. La mandla angaphakathi kuthi ngokuthi uthethe, uprofete, ucommunicate no-Holy Spirit. Le Holy Spirit lapha ngaphakathi kuthi. Ngala mandla umoya ongcwele lana lapha ngaphakathi. Xa wamkela uYesu Kristu akhona amandla angena kuwo umoya ongcwele. Lowa wamvusa ekufeni uYesu Kristu alapha ngaphakathi kuwo. Yomelela ungathuli. Angifuni ububeka isandla esidleleni ubukhala ujonge izinto zisenzeka kanti unantoni wena uno relationship noYesu Kristu. Uba awunayo relation noYesu Kristu ncede umamkele namhlanje ukwenzela into ukuthi nje uzoprofeta. Umprofeti onguYesu Kristu umamele umaxhoba ayakhawuleza, umzali wakho umamele uzophendula akathuli. Inkosi kakhulu. God bless you. Jesus loves you.